Hello everyone. So good morning students. Welcome to Scordemy NEET. And muk sage monot ase tumalokor hone nai. So again I'm introducing myself. This is Krishna Sharma and I'm your zoology educator. Hobo? Etia swa I hope tumaloke poha huna kori asa hone nai. Since tumalokor NEET etia hardly 1 month ase hone? Hardly 1 month. So poha huna to koribo lagibo. I hope tumalokhe poha huna kori asa logote tumalokor joa kaile botany class hoi gol. তোমালোকে ক্লাসটো চাবা যি সকলে চোৱা নাই ঠিক আছে আৰু এতিয়া চোৱা আজি তোমালোকৰ ফাৰ্স্ট জুলজি ক্লাস হয়নে মই তোমালোকক ক্লাসৰ আগতে কেটামান কথা বুজাই দিও হ'ব চোৱা এতিয়া চোৱা যেহেতু গম পাইছা হয়নে নাই যে নিটৰ বাবে এতিয়া তোমালোকৰ হাতত জাস্ট আছে 1 month হয় এতিয়া so this phase is not about studying more বা তোমালোকে যে কিবা এটা নতুন বস্তু পঢ়িলো ধৰা হয়নে নাই কিবা এটা নতুন কনসেপ্টে চাই লও হেতু কৰিব তোমালোকৰ একেবাৰে টাইম নাই এতিয়া তোমালোকে কি কৰিব লাগিব এতিয়া তোমালোকক ৰ‍্যাপিড ৰিভিজন লাগিব হয়নে না ৰ‍্যাপিড ৰিভিজন প্ৰ্যাকটিস তোমাৰ MCQ যিমান পা তোমালোকে প্ৰ্যাকটিস কৰা এন্ড তোমালোকে যিমানে প্ৰ্যাকটিস কৰিবা তোমালোকৰ হিমানে কনসেপ্টবোৰ কি হ'ব কনসেপ্টবোৰ তোমালোকৰ ইজিলি ৰিভাইজ হ'ব হয়নে নাই বিকজ this phase is about revising yes the more you revise the more you will stop making mistakes or the more you will improve your marks isn't it so আমি এটো ক্লাছত ওকে আমি তোমালোকক থিওৰি একেবাৰে নপঢ়াও হয়নে নাই এটো তোমালোকক মই আগতে কৈ দিছিলো হেদিনা আমাৰ যোনটো তোমালোকৰ বেচ লঞ্চ হেতু তোমালোকৰ ভিডিওটো আছিল তাত চাবা মই তোমালোকক অলৰেডি কৈছিলো যে আমি unnecessary theory বা তোমাৰ overly complicated তোমালোকৰ discussion হেইবোৰ আমি টাইম ওয়েষ্ট নকৰো হ'ব বাট তোমালোকৰ আমি এটা ওভাৰঅল আমি কি কৰিম ওভাৰঅল এটা সামাৰি দিম হ'ব ৰ‍্যাপিড সামাৰি হ'ব বা ৰ‍্যাপিড ৰিভিজন হ'ব এটি ধৰা আজি আমি কৰিম তোমালোকৰ এনিমেল কিংডম তোমালোকৰ এগেইন হাই ওয়েটেড চ্যাপ্টাৰ জুলজিৰ হয়নে তো কি কৰিম আমি এনিমেল কিংডমত আমি এনেকুৱা এটা কোৱেশ্চন লম কিছুমানকে अराउंड 50 কোৱেশ্চনছ ধৰি লোৱা সেকশন ওয়াইজ হ'ব আমাৰ ঠিক আছে আমি গম পাম এতিয়া ক্লাস স্টাৰ্ট কৰাৰ আগতে মই তোমালোকক কৈ দিছো এটা ওভাৰভিউ আমি ৰ‍্যাপিড ফায়াৰ কোৱেশ্চনছ লম হয়নে সেই কোৱেশ্চনবোৰ তোমালোকৰ মই এনেকে ফ্ৰেম কৰিছো যাতে তোমালোকৰ এন্টায়াৰ চ্যাপ্টাৰটো এবাৰ এটা ওভাৰভিউ পাই যোৱা ওকে ওভাৰভিউ পাই যোৱা যে কি ফাইলেম আছিল ঠিক আছে হেমিকৰ্ড এটা কোন কেটা ফাইলেমত তোমালোকৰ কি ফিচাৰ্স দেখিবলৈ পোৱা বা কোনটো ফিচাৰ তোমাৰ অনলি ইউনিক হয় কিবা এটা সাপোজ ওয়াটাৰ ভাস্কুলাৰ সিস্টেম তোমাৰ ইকানোডাৰ্মাটা ফাইলেমৰ ইউনিক ফিচাৰ হয় নে নাই হেইবোৰ বস্তু তোমালোকে সৰি মনত আহিব তোমালোকৰ ৰিকল দেন এগেইন ডিফাৰেন্ট কনসেপ্ট লাইক সিলম কি হয় ওকে সিলম কি হয় বডি কেভিটি কি হয় তোমালোকৰ ডিফাৰেন্ট জাৰ্মিনেল লেয়াৰ্স এইবোৰ গুটেখিনি বস্তুবোৰ এটা তোমালোকে ওয়ান শটত তোমালোকে এটা ৰিভাইজ ওকে ৰিভাইজ কৰিবলৈ পাবা সো মেক শিওর তোমালোকে এইটো ভিডিওটো চোৱা ঠিক আছে নিজৰ ফ্ৰেন্ডৰ লগত শেয়াৰ কৰা লাইক কৰা শেয়াৰ কৰা এন্ড তোমালোকে জয়েন কৰা আমাৰ ক্লাসটো হ'ব কিবা যদি বুজি নোপোৱা ক্লাসৰ মাজত তোমালোকে ইউ আৰ ফ্ৰী টু আস্ক দ্যাট ওকে কমেন্ট কৰি জনোৱা তোমালোকে মই তোমালোকক আনসাৰ কৰি যাম হ'ব বুজাই যাম এপিনে ওকে আমি কোৱেশ্চন সলভ কৰিম একেলগে মই চোৱা এটো ক্লাস তোমালোকৰ লগত ইন্টাৰেক্টিভ কৰিবলৈ বিচাৰো এনেকুৱা নহয় যে মই তোমালোকক আই এম গিভিং লেকচাৰছ মই ইয়াতে তোমালোকক কোৱেশ্চন সলভ কৰি আছো তোমালোকে জাস্ট বহি কিনে শুনি আছা হেনুকা নহয় বাট I want my class to be highly interactive okay highly interactive highly energetic hobo okay so etia besi time waste nokori let's get started okay students so yes so tumalokor first section ki hobo first section tumalokor rapid fire questions hobo okay rapid fire mane ki buja rapid fire mane ki hoy speed with accuracy হয়নে নাই সো তোমালোকে কিমান কিমান কম টাইমত তোমালোকে একিউৰেটলি আনসাৰবোৰ কৰিব পাৰা বা আইডেন্টিফাইং ফিউ কি ওয়ার্ডস হেতু আমি এটা তোমালোকক বুজাম সোয়া নিট মানে বহুতে ভাবে কি জানা যে বহুত কিবা কমপ্লিকেটেড বস্তু খুধে হয়নে নাই question paper তোমালোকে ভালকে যদি এনালাইজ কৰা এনেকুৱা তোমালোকে কমপ্লিকেটেড বস্তু নোপোৱা no doubt there will be 10 questions or you can say 10% of the question paper will be very difficult কিন্তু তোমালোকে সেই 10% তে ফোকাস কৰিলে নহব জানো নহব হয়নে নাই তোমালোকে সেই 90% কভাৰ কৰিব লাগিব আগতে and trust me students trust me when I say okay
I'm speaking of biology, okay? I'm speaking for the biology section, not for the physics and chemistry. Speaking for the biology section, তোমালোকৰ পেপাৰত believe me 90% question তোমালোকৰ NCERT based থাকে, basic বস্তু থাকে, কিন্তু কি হয় ইয়াতে students কি কৰে জানা, basic বস্তু বা you know the conceptual, highly conceptual বস্তুবোৰ কি কৰে তেওঁলোকে ignore কৰে, okay? তেওঁলোকে ignore কৰে নাই বা কি কৰিব তেওঁলোকে mark up কৰিবলৈ যায়, and at the end কি হয় exam হলত গৈ কিনে তোমালোকে panic কৰা, you know options মতে তোমালোকে confuse কৰি কিনে কি হয়, you end up marking the wrong answer, okay? You end up marking the wrong answer, and wrong answer মানে কি, wrong answer মানে তোমালোকৰ কি হয় directly -1 হয় নে নাই? Yes, so আজি আমি তোমালোকক questions সেইটোৱে দেখাম যে তোমালোকৰ বেসিক বস্তুবোৰ, ঠিক আছে, বেসিক বস্তুবোৰ লাগিব, বেসিক বস্তু পৰাই তোমালোকক নিটত চাবা কুৱেশ্যনছবোৰ ইউজুৱেলি 80 to 90% তোমালোকৰ কুৱেশ্যনছবোৰ তেনেকুৱাই থাকে, জাস্ট অকমান you know ট্ৰিকি কৰি দিব, হয় নে নাই, ট্ৰিকি কৰিব বা you know তোমালোকক কনফিউজ কৰাবলৈ অপচনছবোৰ তেনেকুৱা দিব সেইটো, বাট ডিফিকাল্ট কুৱেশ্যনছ you know কিবা বোলে শুনাই নাই বোলে, এইটো বস্তু কি হয়, এইটো বস্তু আমি শুনাই নাই, এনেকুৱা কুৱেশ্যন ট্ৰাষ্ট মি ষ্টুডেণ্টছ, মোক বিলিভ কৰা, এনেকুৱা কুৱেশ্যনছ তোমালোকে ৰেয়াৰলি পাবা, জাস্ট 10% থাকিব তেনেকুৱা কুৱেশ্যনছ, সেইবোৰ কুৱেশ্যনছো আমি ডিছকাছ কৰিম দিয়াচোন, নকৰো বুলি কোৱা নাই, কিন্তু ফ'কাছ আমাৰ থাকিব ফাৰ্ষ্টত এনচিইআৰটি বেছ, অকে? দ্য বেচিক বস্তুবোৰ থাকিব, বেচিক বস্তু তোমালোকে ফাৰ্ষ্টত ক্লিয়াৰ হোৱা, হয়নে? চ' হ'ব এতিয়া বেছি আমি টাইম ৱেষ্ট নকৰো, বিকজ you know we have to cover a lot of questions, around 80 to 90 questions আমি ট্ৰাই কৰিম আজি এইটো ক্লাছত, অকে? আমি ট্ৰাই কৰিম, চাওঁ কিমানলৈ যায় হয়নে নাই? চ' ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন চোৱা ইয়াতে, ফাৰ্ষ্ট কুৱেশ্যন কি সুধিছে, the canal system in porifera helps in, চোৱা porifera, okay? porifera কোনটো হয় তোমাৰ, porifera কোনটো ফাইলেমৰ হয় তোমাৰ, মনত কৰা, মই নকওঁ এইটো, চোৱা ইয়াতে কিৱৰ্ড কি হয়, ইয়াতে কিৱৰ্ড হয় তোমাৰ canal system, okay? canal system in porifera, so canal system মানে মনত ৰাখিবা যে whenever you see canal system in porifera, canal system আৰু porifera যেতিয়া তোমালোকে একেলগে দেখা, it means your water flow, okay? এনেকে মনত ৰাখিবা, so ইয়াতে কিৱৰ্ডটো হ'ব তোমাৰ water flow, okay? water flow, yes, so water flow কি কৰিব, water will enter through ostia, yes, water will enter through your ostia কি হয়, ostia, these are minute pores, okay? These are minute pores present in the entire body surface of porifera, isn't it? So the answer will what? Answer will be a circulation of water for food and gas exchange, okay? Circulation for water for food and gas exchange. So বহুতে কি ভুল কৰে এইটো, canal system বুলি only digestion বুলি ভাবে, okay? only digestion নহয়, because ইয়াতে তোমাৰ porifera canal system টো তোমাৰ entire you know life processes বোৰ তোমাৰ কি কৰে, participate কৰে, so ইয়াতে যেতিয়া দেখিবা canal system and porifera, এটা বস্তু মনত ৰাখিবা যে water flow, ইয়াতে water flow বিষয়ে কৈছে, so water will enter through ostia, okay? ostia, these are pores, আৰু কি কৰিব, সেই water টো তোমাৰ water circulate কৰা সহায় কৰিব, লগতে food and gas exchange কৰিব, okay? so this is how you solve this kind of questions, okay? see এইটো তোমাৰ বহুত বেসিক কুৱেশ্যন হয়, হয়নে নাই, কিন্তু ইয়াতে কি হ'ব, ইয়াতে তোমাৰ ষ্টুডেণ্টছে আকৌ ভুল কৰিব, এইটো মাৰ্ক কৰিব, মেক্সিমাম ষ্টুডেণ্টে তোমাৰ ডাইজেশ্যন মাৰ্ক কৰিব, হয়নে নাই, আকৌ কিছুমানে ভাবিব পাৰে ৰেস্পিৰেশ্যন মাৰ্ক কৰিব, চ' চোৱা ইয়াতে কেনেকুৱা তোমালোকক হেৰি হ'ব পাৰে, হয়নে নাই, চিলি মিষ্টেক হ'ব পাৰে, হ'ব? কুৱেশ্যন নম্বৰ 1 over, চোৱা কুৱেশ্যন নম্বৰ 2, nidoblast are characteristics of, okay? nidoblast are characteristics of, কি হয় এখানে nidoblast কি হয়, nidoblast তোমাৰ ইয়াতে কি থাকে, stinging cells থাকে, হয়নে নাই, nidoblast contain the stinging or stingy cells known as nematocytes, okay? nematocytes, হয়নে নাই, মনত আছে, or you can say nematocysts, ইয়াতে এইটো ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু হয়, এইটো মনত ৰাখিবা, nidoblast তোমাৰ stingy cells থাকে, stingy cells বোৰক তোমাৰ nematocytes কয়, হয়নে নাই, এতিয়া nidoblast কি দিছে যে sorry, characteristics of কোনটো ফাইলাম হয়, yes, it is B, option B, nidaria, হয়নে নাই, annelidot নোপোৱা, molluscat নোপোৱা, poriferaটো নোপোৱা, so এইটো I think very easy to remember, nido, here also nidaria, yes, nidoblast, nidaria, and along with that nidoblast মানে মনত ৰাখিবা যে ইয়াতে তোমাৰ nematocysts থাকে, these are what, these are the stingy cells, হ'ব, clear, okay? then question number 3, flame cells occur in, okay? flame cells occur in, so flame cells ক'ত থাকে, flame cells থমত থাকে না ককৰোচত থাকে, নে প্লেনেৰিয়াত থাকে, so flame cells, these are exclusive, okay? flame cells, these are exclusive to planaria, okay? these are exclusive to planaria, flame cells কিহত help কৰে, flame cells, these are responsible for your osmoregulation,
These are responsible for osmoregulation. Okay, osmoregulation. So this is a phlegm cell. This is a itu know bahut ebor question tomar sorry ebor question tomar NEET favorite hoy. Junbur tomar you will see that these are unique to certain phylum. So phlegm cells tomar osmoregulation help kore. Okay, and this is unique to your phylum what? Plathelminthes. Okay, unique to this phylum Plathelminthes. Hoine nai? Phlegm cells unique to your phylum Plathelminthes. Only এই phylumটো দেখিবলৈ পাবা। এতিয়া চোৱা ইয়াৰে পৰা মই বাৰু আনসাৰটো তোমালোকক আগতে ক'লো ইয়াৰে পৰা চোৱা earthworm, cockroach and pila এইকেইটা Plathelminthesত হয় জানো? নহয় হয়নে নাই? earthworm কিহত আহে তোমাৰ? earthworm কিহত আহে? annelidaত আহে হয়নে? annelidaত আহে এইটো annelida হয়। cockroach কিহত আহে? cockroach তোমাৰ arthropodaত আহে। pila কিহত আহে? pila তোমাৰ আহে molluscত আহে। So option is your so correct answer is your what? Correct answer is your planaria. Okay, planaria. Yes. Okay. Plathelminthes eketa kami ki boli kau. Also these are known as your flatworms. Okay, these are also known as your flatworms. Okay, flatworms because they have a flattened body. Okay, they have a dorsally flattened body. They have a dorsally flattened body. Okay, moving to the next question. Which phylum shows radial symmetry? Okay, yate symmetry kotha hodise. So this is again a very important concept. Symmetry mane ki buja? Symmetry mane duta half jodi divide kore thik ase kiba eta line. Okay, a line if it divides an organism into two identical halves. Okay, into two identical halves etu kami symmetry boli koa hoy hoine nai? Aru symmetry ami duta type dekhibole pao eta hoise tomar bilateral symmetry aru eta hoise tomar radial symmetry hoine? Radial symmetry is nothing but radial symmetry tomar ki hoy? Radial symmetry central axis hoy. Okay, central axis hoy or it divides the organism centrally. Okay, it divides the organism centrally. So yate so arthropoda annelida. Okay, arthropoda annelida ba chordata এইবোৰ usually bilateral symmetrical hoy. Okay, bilateral, they exhibit bilateral symmetry. Okay, so your correct answer will be phylum Cnidaria. অলপ আগতে পঢ়িছিলো আমি হয়নে নাই? Nidoblast, Nidoblast ক'ত থাকে তুমি Nidoblast Cnidariaত পোৱা যায়। Again you will see Cnidaria, they exhibit your radial symmetry. Two very important examples of not examples actually, two important body forms found in this phylum Cnidaria কি হয় তোমাৰ? এটা হৈছে তোমাৰ polyp, এটা হৈছে তোমাৰ polyp আৰু এটা হৈছে তোমাৰ কি? Medusa হয়নে নাই? Polyp আৰু Medusa. So these are the two important body forms. Okay, important body এই দুটা question সুধে ঠিক আছে ইয়াৰে পৰা তোমালোকক question সুধা যায় so মনত ৰাখিবা polyp and medusa these are the two body forms found in Cnidaria. So Cnidaria তোমাৰ এটা বছৰ দেখিবলৈ পোৱা যায় এই হতে okay এই phylum টো তোমাৰ organism কি কৰে they exhibit both sexual and asexual reproduction. Okay, they exhibit both sexual and asexual reproduction হব so polyp তোমাৰ mainly কি হয় polyp তোমাৰ asexual হয় ঠিক আছে polyp তোমাৰ asexual আৰু এটো তোমাৰ medusa টো তোমাৰ sexual হয় ঠিক আছে polyp is asexual. Okay, polyp is asexual. Okay, medusa is your sexual. Okay, sexual reproduction ঠিক আছে so এইকেইটা তোমালোকৰ important fact হয় ইয়াতে তুমি মনত ৰাখিবা next question pseudocoelom. Okay, মই তোমাক কৈছিলো নহয় starting ত যে কিছুমান আমি হেৰি কি বুলি কয় কিছুমান important concept আমি গোটেইখিনি summarize কৰিম coelom ইয়াতে কি কৈছে coelom বিষয় কৈছে হয়নে নাই coelom মানে কি বুঝো coelom is nothing this is your coelom is nothing but your body cavity. Okay, coelom means your body cavity. Okay, ইয়াতে মনত ৰাখিবা ঠিক আছে coelomৰ আমি three types of coelom পাও এটা আছে তোমাৰ pseudocoelom. Okay, pseudocoelom যোনটো আমাৰ questionত সোধা হৈছে ঠিক আছে pseudocoelom তাৰ পিছত coelomate and কি হয় acoelomate. Okay, acoelomate. Okay, yes, pseudo means what? false coelom তো ইয়াতে কি চোৱা হেৰি অপশন কেটা চোৱা Plathelminthes, Ascalminthes, Annelida, Mollusca. ইয়াতে তোমাৰ pseudocoelom কোনটো হয় pseudocoelom option B. Yes, option B Ascalminthes. Annelida কি হয় coelomate হয় Annelida coelomate হয় Plathelminthes কি হয় coelomate হয় Mollusca তোমাৰ again acoelomate. Okay, all right. So nephridia are excretory organs in yes this is again very important. Okay, nephridia ba jetia amak sudha hoy je excretory organs ki hoy tomar
এইকেইটা তোমালোকে মনত ৰাখিব লাগিব নেফ্ৰিডিয়া তোমাৰ এক্সক্ৰিটৰী অৰ্গেনছ ক'ত ক'ত দেখিবলৈ পোৱা যায় তোমাৰ নেফ্ৰিডিয়া নেফ্ৰিডিয়া ক'ত পাবা 1 second okay okay so নেফ্ৰিডিয়া তোমালোকে ইয়াতে চোৱা অপচন কেইটা চোৱা ককৰোচ কি হয় তোমাৰ আৰ্থ্ৰপডা হয় নে নাই আৰ্থ্ৰপডাত আমি কি বুলি জানো যে এক্সক্ৰিটৰী অৰ্গেনছ আৰ্থ্ৰপডাত তোমালোকৰ কি হয় মালফিজেন টিউবলছ হয় নে নাই মালফিজেন টিউবলছ হ'ব মনত ৰাখিবা আৰ্থম কি হয় এনিলিডা হয়নে এনিলিডা তোমাৰ ফাইলেমৰ এনিলিডা ফাইলেমৰ কি থাকে তোমাৰ নেফ্ৰিডিয়া okay nephridia yes nephridia isn't it yes okay okay sorry for the inconvenience okay so coming back to the question so in case of yate tumar answer ki hobo yate answer tumar arthom hobo hoine nai এনেকুৱা টাইপ অফ কুৱেশ্যন হয়নে যেতিয়া তোমালোকে দেখিবা যে স্পেচিয়েলাইজ তোমাৰ কিবা এটা চেল আছে এক্সক্ৰিটৰী অৰ্গেন হওক বা তোমাৰ কিবা ৰেস্পিৰেটৰী অৰ্গেন হওক কিবা যদি স্পেচিয়েলাইজ চেল মেনশ্যন কৰা আছে হ'ব যেনেকৈ আমি প্লেনেৰিয়াত চালো হয়নে নাই ফ্লেম চেলছ আছিলে ফ্লেম চেলছ কিবা এটা তোমাৰ ইউনিক নেম হয় সেনেকুৱা or you can say these are important zoological terms okay these are important zoological terms so এইকেইটা টাৰ্ম তোমালোকে ভালকে মনত ৰাখিবা so এইটো মনত ৰাখিবা আৰ্থম তোমাৰ নেফ্ৰিডিয়া হয় নেফ্ৰিডিয়া পোৱা যায় ককৰোচ তোমাৰ মালফিজিয়ান টিউবলছ or you can say all the phylum of arthropoda they have malphizian tubules or you can say malphizian tubules as their excretory organ isn't it hydra janu asa specialized cell নাই হয়নে নাই hydra নাই even starfish don't have any specialized organ starfish তোমাৰ কিহত আহে ইকাইনোডাৰ্মাটা হয়নে ইকাইনোডাৰ্মাটাত আহে তোমাৰ starfish so এইটো তোমাৰ এইটো কি হয় তোমাৰ ইয়াতে তোমাৰ একো স্পেচিয়ালাইজ অৰ্গেন দেখিবলৈ নোপোৱা হ'ব এই দুটাত ঠিক আছে okay which is known as living fossil okay this is again your important what important conceptual question living fossil কোনটো হয় answer is it peripatus limulus hydra or obelia hydra or obelia living fossil মানে কি বুজানো living fossil মানে চোৱা এইটো question regarding living fossil এইটো কাৰণে important হয় because this organism doesn't exhibit the evolutionary changes okay this organism doesn't exhibit evolutionary what changes isn't it so yate ki hobo answer to tumar option number B hobo yes limulus so limulus is also known as your what this is also known as your 1 second it is also known as your king crab okay king crab okay it is also known as your king crab so this is your important concept okay living fossil question hudhe tumak because it shows an important what evolutionary connection okay দীপাংশু ৰাহি মেম লাইফ কিতনি কি কৈছা মই বুজা নাই মোৰ তাত দেখুৱা নাই যে এক ছেকেণ্ড এটা একো দেখুৱা নাই যে ইয়াতে মোৰ হিন্দীত আহিছে okay ঠিক আছে ঠিক আছে কৈ দিয়া
Okay, so question number 7 done. Hobo bujila etu. Etia okay, next question. Next question tomar ki hoise water vascular system. Okay, water vascular system occurs in. So etu again water vascular system tomar. This is an what? This is an another unique feature. Okay, etu tomar eta unique feature tumi dekhibole paba. Moi koisilo nohoy jot tomar jun keta file mo tomar kiba unique feature ase ba tomar you know kiba enuka unique geological terms ase jeneke tomar flames ase ami dekhibo palu flame cells tomar kihot help kore osmoregulation help kore hoyne na in case of planaria. So kenuka geological terms. Okay, এনেকুৱা geological terms বা তোমাৰ কি হয় important তোমাৰ unique features in case of different phylum একেটা তোমালোকৰ important হৈ যায় because যদি তোমালোকে পেপাৰত চোৱা নিটত তোমাৰ এইবোৰ কনসেপ্ট directly নহলেও তোমালোকক either match the following থাকিব বা তোমালোকৰ কি হ'ব assertion reasoning থাকিব তেনেকে তোমালোকক questions বোৰ repeat কৰা দেখিবলৈ পোৱা so এইটো কি হ'ব unique feature water vascular system it is it mollusca or is it arthropoda echinodermata or chordata So, yate option C hobo answer. Hoine na echinodermata. Hoine echinodermata ki ahe tumar? Starfish ahe. Okay? Starfish ahe tumar. Okay? Starfish ahe tumar obelia ahe. Hoine na? So, swa and eta kotha monot rakhiba je ei water vascular system to okay? Echinodermata tumar da unique feature hoy. Hoy eneke monot hoy gol. Aru tumalokor regarding তোমালোকক যদি সোধা হয় যে what is the function of this water vascular system তেতিয়া মনত ৰাখিবা the water vascular system this is utilized by the organism belonging to the phylum of echinodermata for food okay for food then for locomotion okay for locomotion okay তাৰপিছত defense for defense আৰু কি হয় capture of prey okay capture of কি হয় capture of prey so okay দীপাংশু ৰাহি তোমালোকে তুমি সুধিছা ন যে কেতিয়ালে মই লাইভ আছো so মই তোমালোকৰ till 12 লাইভ আছো ঠিক আছে 1.5 hour কে তোমালোকৰ ক্লাছটো হ'ব alternate days আহিম হ'ব এতিয়া আজি মই জুলজি লৈছো আকৌ মই পৰখিলে জুলজি লম ঠিক আছে so for 1.5 hour from 10:30 to 12 এটো হ'ব টাইমিং এটো টাইমিংত তোমালোকে সদায় জয়েন কৰিবা ঠিক আছে ক্লাছটো তোমালোকে এটেন্ড কৰিবা হ'ব okay so question number 8 done okay next question the exoskeleton of arthropod is made up of again important question okay important fact or important concept etu again tumalokor ncrt base hoy tumaloke bahute yate full kora tumalokor ki thake chance thake enuka question achwa exoskeleton of arthropod ami janu je arthropod ki ahe gote insects bur ahe hone different kind of insects spider hole tumar lizard hole tumar butterfly all this kind of insects okay they come in your arthropod hone na etia arthropod ami ki jante exoskeleton thake hone na exoskeleton thake so exoskeleton this is made up of aru eta question saba sorry aru eta important fact saba yate when we speak about exoskeleton you have to understand the function of exoskeleton exoskeleton is required or it is necessary for protection okay for protection yes so exoskeleton is necessary for protection okay protection also rigidity of the organism body mainly এই দুটা কামৰ কাৰণে exoskeleton তোমাৰ arthropodত বহুতেই দৰকাৰী হয় so it is made up কি হৈছে it is made up of chitin yes it is made up of chitin okay cellulose নহয় ঠিক আছে cellulose নহয় keratin নহয় it is made up of chitin okay chitin তোমাৰ কি হয় so keratin to কি হয় keratin is a type of protein you know keratin is a type of protein হয় না নাই this is a type of protein yes cellulose তোমার কি হয় cellulose তোমার কি হয় calcium carbonate তো এনেও নহয় calcium carbonate তো এনেও নহয় এটো cellulose কি হয় cellulose is a type of your carbohydrate হয় না নাই carbohydrate yes এটা মনত ৰাখিবা কেতিয়াবা তোমালোকক এটিও সুধিব পাৰে বায়োমলিকুল চ্যাপ্টাৰটো আছে নহয় তোমালোকক তাতো সুধে যে keratin কি হয় this is a type of protein তোমালোকক মই এনে এক্সট্ৰা ইনফৰমেশন ইয়াতে দি আছো অপচন কেটা আছে অপচনো আমি লগতে each of the option আমি ডিসকাস কৰি আছো হয় না নাই
answer solve কৰিছো লগতে তোমালোকক বাকি অপশন কেটা কি হ'ব পাৰে মই হেতুও কৈ দিছো so cellulose তোমালোকৰ কি হয় cellulose তোমাৰ type of carbohydrate হয় নে নাই okay so হ'ব বাৰু কাইটিন তোমাৰ এটা কাৰ্বহাইড্ৰেটে হয় কমপ্লেক্স সুগাৰে হয় and another two important point you have to know is that here cellulose this is the cellulose etu tumar ki hoy the most abundant okay it is most abundant compound okay most abundant compound found in the world okay cellulose tumar আটাইতকৈ abundant compound হয় যোনটো আমি ইয়াতে গোটেই পৃথিৱীত দেখিবলৈ পাওঁ do you know the second most abundant compound after cellulose second most important abundant compound is your chitin হয় তোমাৰ second most abundant compound so এইখিনি question তোমালোকৰ এইটো topic লগত related নহয় যদিও মই ভাবিলো যে এইকেটা important হয় তোমালোকক because চোৱা regarding cellulose বা regarding তোমাৰ keratin মই ক'লো ন ইতিমধ্যে যে তোমালোকৰ বায়োমলিকুলছ যোনটো চেপ্টাৰ আছে তাত তোমালোকৰ এইবোৰ question সোধা হয় হ'ব okay so this is done মনত ৰাখিবা exoskeleton arthropod থাকে আৰু এটো কি হয় it is made up of chitin and its function is for ensuring protection and rigidity to the organism body okay yes open circulatory system is present in okay open circulatory system মানে কি হয় circulatory system two types হয়নে closed and open আমি এখিনি ডিসকাস কৰিম পিছত হ'ব তোমালোকৰ কেটামান কনসেপচুৱেল কোৱেশ্চন আছে তাত আমি ডিসকাস কৰিম কিন্তু মই ইয়াতেই কৈ দিও so open মানে কি open মানে তোমাৰ there is no defined blood vessels বা তোমাৰ arteries okay that means blood কি হয় blood তোমাৰ directly heart pump কৰে okay heart pumps blood directly and all the organs তোমালোকৰ কি হয় embedded হয় all the organs you can say they directly get bedded okay in blood okay and in case of closed circulatory system okay in case of closed circulatory system কি দেখিবলৈ পোৱা তুমি এতে তোমাৰ we have well defined vessels we have well defined arteries হয়নে নাই we have well defined vessels we have well defined arteries and it ensures that blood is transported properly to each and every part of the body and this system okay see closed circulatory system it is more efficient okay it is more efficient for higher for maintaining higher pressure yes for maintaining higher pressure then for efficient supply of oxygen এইবোৰৰ কাৰণে এটো closed circulatory system important হয় বা তোমাৰ effective হয় okay so higher animals আমি কি জানো যে higher animals তোমাৰ energy requirement বেছি থাকে হেতু কাৰণে হিহতৰ তোমাৰ কি দেখিবলৈ পাবা তুমি হিহতৰ বডিত তোমালোকে closed circulatory system দেখিবলৈ পাবা হয় না এটা higher animal মানে কোন কেটা হয় এটা human হৈ যাব human obviously yes frog হ'ব তোমাৰ amphibian class amphibian this is what class mammalia cockroach হ'ব তোমাৰ হয় না নাই cockroach তোমাৰ arthropoda phylum আহে so answer will be your earthworm exhibits an open circulatory system that means it doesn't have any blood vessels okay it doesn't have any blood vessels by any network of vessels carrying blood from the heart okay this is important okay circulatory system তোমালোকৰ এইটো question সোধে যে তুমি closed circulatory system তুমি ক'ত দেখিবলৈ পোৱা হ'ব মনত থাকিব এনেকে higher animals যাৰ তোমাৰ energy requirement usually বেছি থাকে okay so হিহতক বেছি তোমাৰ বেছি অক্সিজেন দৰকাৰ হ'ব হয়নে নাই বেছি পৰিমাণৰ অক্সিজেন লাগিব হেতু কাৰণে হিহতৰ তোমাৰ circulatory system to usually it will be closed okay here the answer is earthworm annelida yes phylum annelida okay next question metamerism is characteristic of metamerism again this is a conceptual question okay metamerism is nothing but this is your segmentation okay different kind of segments okay enukwa suppose this is your animal body okay animal body hobo so yata tumi ki dekhibo paba enukwa segment dekhibole paba hobo you will find different kind of segment this segmentation okay this segmentation circular segments mainly okay this segmentation
This is nothing but this is known as your what? Metamerism. Okay, metamerism. এতিয়া ইয়াতে চোৱাচোন, ইয়াতে চোৱা, phylum কেইটা চোৱা, Annelida, Porifera, Mollusca, Cnidaria. ইয়াতে তোমালোকে I hope example জানা গোটেই কেইটাৰে, example জানা গোটেই কেইটাৰে। Annelida তোমাৰ কি আহিব? Earthworms আহিব, the most common example earthworm. Porifera তোমাৰ কি আহিব? Sponges, Spongilla, Cycon, isn't it? এইকেইটা আহিব। Cnidaria কি আহিব তোমাৰ? Cnidaria, sea anemone, হয়নে নাই? Polyp বা মেলিছা ফৰ্মত থাকে। Mollusca কি আহিব তোমাৰ? Mollusca কি আহিব তোমাৰ? Shell object, yes? যোনকেইটা তোমাৰ shell organism দেখিবলৈ পোৱা। এতিয়া কোৱা, গতিকে তোমালোকে যে এক্সাম্পল যদি তোমালোকে চোৱা, কোনটো অৰ্গেনিজমত তোমালোকে এনেকুৱা টাইপ অফ চেগমেণ্ট দেখিবলৈ পোৱা? পৰিফেৰাত দেখা জানো? স্পঞ্জেছত দেখা জানো? নেদেখা, হয়নে নাই? তাতে নেদেখো আমি। নিডেৰিয়া, তোমাৰ ধৰা চি এনিমন থাকে জানো তাতে? নাথাকে। আনচাৰ কি হ'ব? আনচাৰ এনিলিডা হ'ব, হয়নে নাই? এনিলিডা, the best example is your earthworm. Earthworm বডিটো এনেকুৱা থাকে নাথাকে? থাকেনে এনেকুৱা? চেগমেণ্ট দেখিবলৈ পোৱা, হয়নে নাই? So, this segment is nothing but this is known as your what? It is known as your metamerism. Okay. So, yate answer to option A hoy. Coanocytes, yes. Coanocytes occur in, okay. Coanocytes again, kot hoy? Coanocytes, kot hobo? Kot hobo swa? Kot hobo? Okay. So, coanocytes, these are your what? These are your A to tumar collar cells hoy, hoy ne nine? Tumar collar cells hoy. Coanocytes, these are also known as your collar cells, okay? And collar cells you are going to found in what? What dekhiba? Collar cells? Function ki hoy collar cells or? Function ki hoy? So, coanocytes function tumar mainly ki hoy? It is a type of your, you can say tumaloko water flow conduct kore, thik ase? Water flow tumalokor conduct koribo, okay? Water flow conduct koribo. And again I'm telling you, okay, coanocytes, this is again an exclusive feature, or you can say unique feature to one phylum. Among these four, eta phylum tumalake etu dekhibole paba, coanocytes ba tumalokor collar cells. And etu tumal collar cells or ki hoy function mainly water flow help kore, water flow bane eta kind of, you can say water vascular system type eta conduct kore. And this facilitates your all the activities including your respiration, digestion, transportation, ei gutei khini activity tumalokor ei collar cells ei kore, ei keta organism. Answer is your porifera. Okay, the sponges. Mainly the sponges. You can say you spongia, spongilla. Okay. Hey, kata tumalko organism on A to tumar coanocytes tumar exclusive feature hoy hiyotor. Abo. So questions tumalko enukai ahibo. Honne nai. Enukai question tumalko dekhibole paba. The very basic questions. Okay, basic question kintu tumalko, the conceptual question kintu tumalko ki hobo tricky with hudibo. Honne nai, tricky with hudibo by you know exam ot ki hoy usually panic kora jay, panic kori tumalko ei simple বস্তু খিনিও সো এতিয়া এনেকুৱা লাগে ন যে মেম এইবোৰ কি কৰাই আছে, এইবোৰতো আমি জানোৱে, এইবোৰ কুৱেশ্যন থৰি আহিব, কিন্তু ষ্টুডেণ্টছ তেনেকুৱা একো নহয়, তেনেকুৱা একো নহয়। এতিয়া তোমালোকে পাৰি আছা, এতিয়া তোমালোকৰ লাগি আছে এইখিনিতো আমি পাৰিয়ে যাম, কিন্তু চোৱা ডিফাৰেন্স এইটোৱে সিলেকশ্যন আৰু ৰিজেকশ্যনৰ মাজত। যিবোৰ ষ্টুডেণ্ট তোমালোকৰ সিলেকশ্যন হয় সিহঁতে কি কৰে, সিহঁতে এইখিনি বস্তু ইভেন দো দে নো ৰিভাইজ কৰে, অকে, ৰিভাইজ কৰে, প্ৰেক্টিচ কৰে, তেতিয়াহে তোমালোকৰ কি হয় এক্সাম হলত গৈ কিনে তোমালোকে কনফিউজ নোহোৱা। Because these are very confusing, and in fact the phylum kata tumalokor you know naam keta khubei confusing hoy, tumaloke jodi bhalke nopodha, bhalke tumaloke practice nokora, full hoar chance bahut thakibo, hetu karone hobo tumaloke revision kora and practice kora eneke hobo enko type of question hol. Okay, then planula larva occurs in, okay, so asun etu question try kora. Try this question. To larval stage etu kotha udise, thik ase, larval stages, okay, etu ki hoy larval stages, ki hobo answer? Try kora.
চোৱা ইয়াতে মই গুটে কেটা লিখি দিছো হ'ব কি হ'ব তোমাৰ নিডেৰিয়া তোমাৰ লাৰ্ভা অফ নিডেৰিয়া কোনটো হয় তোমাৰ নিডেৰিয়া নিডোব্লাষ্ট এগেইন নিডোব্লাষ্ট মনত কৰা নিডোব্লাষ্ট কি হয় তোমাৰ নিমাটোসাইটস থাকে তাতে হয়নে নাই yes নিডেৰিয়া তোমাৰ পলিপেন মেডিউসা সি এনিমন জেলিফিশ এইবোৰ হয়নে নাই চোৱা নিডেৰিয়াৰ তোমাৰ লাৰ্ভাল ষ্টেজটোক আমি প্লেনিউলা লাৰ্ভা বুলি কয় ওকে প্লেনিউলা আমি লাৰ্ভা বুলি কওঁ প্লেনিউলা লাৰ্ভা বুলি কওঁ আমি ঠিক আছে মলাস্কাত তোমাৰ কি হ'ব মলাস্কাত তোমাৰ লাৰ্ভা কি বুলি ক'ব ট্ৰকোফৰ বুলি ক'ব ওকে ট্ৰকোফৰ বুলি ক'ব হয়নে নাই ট্ৰকোফৰ বুলি ক'ব ঠিক আছে ওকে ট্ৰকোফৰ বুলি ক'ব ইকাৰণ ধৰণে তোমাৰ লাৰ্ভা কি কয় লাৰ্ভা কি বুলি কয় So ইয়াতে তোমালোকে একো স্পেসিফিক নেম দেখিবলৈ নোপোৱা সৰি ইন কেস অফ আৰ্থ্ৰপডা তোমালোকৰ কি আহে বাটাৰফ্লাই আহে হয়নে নাই বাটাৰফ্লাই কেছত তোমাৰ কি বুলি ক'ব কেটাৰপিলাৰ ক'ব ওকে বাটাৰফ্লাই কেছত তোমাৰ কি বুলি ক'ব কেটাৰপিলাৰ ক'ব নহয় এনেকে নিলিখো মই ৰবা ইয়াতে তোমালোকৰ সো ইকাৰণ টাৰ্মত একো স্পেসিফিক নেম নাই হ'ব স্পেসিফিক একো নেম নাই লাৰ্ভাল ষ্টেজ বুলি কয় আৰু কেতিয়াবা হ'ব in case of arthropoda কি হয় arthropoda কি আহে arthropoda আমি জানো যে butterfly আহে হয়নে নাই butterfly আমি house fly different kind of insects আমি দেখিবলৈ পাওঁ so arthropoda যদি খুধে তোমালোকে এটো তোমালোকে এটা specific name নোপোৱা কিন্তু in case of butterfly আমি জানো যে excuse me the larval stage it is known as your caterpillar okay in your flies it is known as maggot so এই কেটা নাম তোমালোকে মনত ৰাখিবা এই লাৰ্ভাল ষ্টেজ কো এটো সৰি এই লাৰ্ভাল ষ্টেজ তো তোমালোকক ইউজুয়ালি কোৱেশ্চন সোধা হয় হ'ব সো প্লেনুলা লাৰ্ভা আনসাৰ ইজ ইয়োৰ নিডেৰিয়া ওকে নিডেৰিয়া তোমাৰ লাৰ্ভাল ষ্টেজ তো প্লেনুলা লাৰ্ভা বুলি কোৱা হয় ওকে বুক লাংস তো বুক লাংস occur in again এটো কি সুধিছে লাংসৰ কথা সুধিছে হয় নাই লাংসৰ কথা সুধিছে সো বুক লাংস they occur in where cockroach আমি কি বুলি কওঁ cockroach again your malphizian tubules okay malphizian tubules so book lung this is your excretory organ okay this is your excretory organ okay okay malphizian tubules বুলি কওঁ আমি হ'ব okay so book lungs will occur in book lungs কত পাবা স্পাইডাৰত পাবা হ'ব স্পাইডাৰত পাবা তুমি book lungs okay book lungs okay fine প্ৰণত কি পাবা তোমালোকে প্ৰণত কি পাবা প্ৰণত থাকে তোমালোকৰ এয়াৰ গিলছ হয়নে নাই প্ৰণত থাকে তোমালোকৰ এয়াৰ গিলছ okay এয়াৰ গিলছ থাকে yes আৰু এই স্পাইডাৰ যে হয় এটো যে স্পাইডাৰ কলো মই স্পাইডাৰ হ'ব তোমাৰ আনসাৰটো ইয়াতে book lungs it is found in spider spider is another class within your phylum কি হয় within your phylum arthropoda এই ক্লাসটো কি বুলি কওঁ আমি arachnid okay okay arachnida or you can say arachnoid okay so spider tumar eta class hoy this is a class spider is a type of or you can say this is a class within the phylum arthropoda okay so answer tumar spider hobo book lungs again eto to malphizian tubules to jani bai na it's very easy malphizian tubules is present in your cockroach okay eto ami discuss nokoru already discuss korisu ami gote keta torsion is characteristic of okay this is what torsion mane ki hoy torsion mane swa eto the concept hoy hoine nai this is your eto to tumalokor the conceptual form sorry conceptual question hoy thik ase এতিয়া সোয়া মই ইয়াতে বুজাই দিও তোমালোকক টৰ্চন মানে ফাৰ্স্ট অফ অল আনসাৰ তোমালোকৰ কি হ'ব আনসাৰ তোমালোকৰ মলাস্কা হ'ব ওকে আনসাৰ তোমালোকৰ মলাস্কা হ'ব এতিয়া সোয়া বুজা টৰ্চন তো কি হয়
So mollusca আমি mollusca, the organisms belonging to this phylum mollusca, their body is divided into 3 parts. হয়নে নাই? That is muscular foot, okay? Muscular foot থাকে, head থাকে, okay? আৰু এটা কি থাকে? এটা তোমাৰ visceral hump থাকে, হয়নে নাই? এটা তোমাৰ visceral hump থাকে, হয়নে? Yes, visceral hump থাকে। আৰু visceral hump টো this is covered by your mantle, okay? This is covered by your mantle, isn't it? Mantle তোমালোকৰ এইটো cover কৰে আৰু between mantle and your visceral hump এটা তোমাৰ mental cavity থাকে, হয়নে? Mental cavity থাকে। So torsion, this is nothing but torsion is a characteristic of the group or phylum mollusca by which the mantle, okay, the mantle it is twisted, okay, the mantle it is twisted to the anterior side of the body, okay, mantle gets twisted to the anterior side of the what side of the body, বুজিলা হবো? So torsion মানে so torsion, যেতিয়া torsion word দেখিবা, torsion, sorry, torsion মানে just এটা বস্তু মনত ৰাখিবা, mental টো আহিবা, okay, mental টো মাইণ্ডত আনিবা, ঠিক আছে? এই mental word টো মাইণ্ডত আনিবা, হ'ব? তেতিয়া আনসাৰটো পাবা। mental কি হয়? mental the twisting, okay, torsion is the twisting of the mental, okay, mental cavity within the visceral hump, ঠিক আছে? সেইটো কাৰণে কি হ'ব তোমাৰ organism তোমাৰ anterior side, okay, posterior নহয়, anterior side তোমালোকৰ এইটো বস্তু shift হৈ যাব, ঠিক আছে? bend হৈ যাব এইটো বস্তুটো, যোনটো mental cavity থাকে anterior side তোমালোকৰ bend হৈ যাব আৰু এটা hump type এটা shell type এটা form হৈ যায় সেইটো কাৰণে, হ'ব? এইটোৱে কৈছে তোমালোকৰ যোনটো shell থাকে, দেখিছে নে নাই? শামুক, yes, snail, shell নহয় exactly, মই শামুক বুলি কম, ঠিক আছে? শামুক, snail, এইকেইটা তোমালোকে বডি কেইটা কেনেকুৱা দেখা? ওপৰত এটা তোমাৰ shell থাকে, হয়নে নাই? সেইটো তোমাৰ anterior side টো বুজাইছে, হ'ব? anterior side টো তোমাৰ এটা মানে twist হৈ যায় এইটো বস্তু, so posterior side ত নাথাকে এইটো mental টো সেই hump বা এইটো cavity টো নাথাকে, এইটোৱে কৈছে। so এইটো তোমালোকৰ characteristic হয় of mollusca, okay? The larva of echinoderms is, okay, the larva of echinoderms কি হয় এইটো? ট্ৰকোফৰ অকমান আগত আমি পাইছো, হয় নাই? ট্ৰকোফৰ ক'ত আছিলে? ককৰচত আছিলে, yes? ইয়াতে কি হ'ব আনসাৰটো তোমালোকৰ বিপিনেৰিয়া হ'ব, ঠিক আছে? আনসাৰটো তোমালোকৰ বিপিনেৰিয়া হ'ব। larva of echinoderms is বিপিনেৰিয়া। ট্ৰকোফৰ আমি অলৰেডি পালো, yes? ট্ৰকোফৰ আমি অলৰেডি পালো, ট্ৰকোফৰ তোমালোকৰ এইটো ককৰচৰ হয়, এইটো পঢ়িলো আমি, হয়নে নাই? এতিয়া বাকী দুটা কি হ'ব? এ ভেলিগাৰ আৰু নপিলেছ কি হয়? ভেলিগাৰ আৰু নপিলেছ তোমাৰ কি হয়? চোৱা, ভেলিগাৰ তোমাৰ larval form হয় of the phylum mollusca, okay, mollusca, okay, ঠিক আছে? ট্ৰকোফৰ অলৰেডি জানা, and নপিলিয়াছ, sorry, কি হয় এইটো? নপিলিয়াছ, okay, নপিলিয়াছটো তোমাৰ কি হয়? Yes, নপিলিয়াছটো তোমালোকৰ crustaceans হয়, okay, crustaceans of the class crustaceans, okay? কোন আহে crustaceans ত? crustaceans class টো তোমাৰ এইটো এটা class হয়, ঠিক আছে? This is not a phylum, crustaceans is a class, just like in case of spider আমি কি চালো? arachnoid, okay, arachnida যেনেকে কোৱা, okay, different forms তুমি এটা নামৰ দেখিবলৈ পাবা, arachnoids বুলি কয়, কিছুমান তোমাৰ arachnida বুলি কয়, এইটো এটা class আছিলে, হয়নে নাই? crustacean is again your class, okay, is your class। ইয়াতে তোমালোকৰ আহিব crab আহিব, হ'ব? crab আহিব, oyster আহিব, এইটো তোমাৰ কোনটো ফাইলেমত হ'ব? এইটো তোমালোকৰ mollusca ফাইলেমত হ'ব, mollusca ফাইলেম। so nauplius, this is the larval stage of your mollusca বুলিও ক'ব পাৰা, ভেলিগাৰ বুলিও কয়, হ'ব? so answer of echinoderms is your বিপিনেৰিয়া। echinoderm মানে কি হয় ইয়াতে? কোনটো organism দেখিবলৈ পোৱা? starfish, the most common example or the most frequently asked question, starfish, echinoderms, okay? echinoderms again unique feature টো কোৱা, কি আছিলে unique feature তোমাৰ water vascular system, মনত ৰাখিবা, unique feature তোমাৰ echinoderms ৰ water vascular system, হ'ব? okay, notochord persists throughout life in, okay, notochord, now we are coming to the section of chordates and non-chordates। notochord কি হয়? notochord vertebral column same হয় জানো ইহঁত দুটা? same নহয়, হয়নে নাই?
Notochord is different, right? Notochord exists in the embryonal stage, right? And in case of mammals, that means mammals like us, human beings, including humans and all the different kind of mammals, amar eta ki hoy, we have notochord only in our embryonal stage, okay? And later when during our adult phase, ki hobo during our adult phase, this notochord gets replaced by our vertebral column, okay? This notochord gets replaced by our vertebral column. So ইয়াতে তোমালোকৰ কোনটো ক্লাছত ঠিক আছে এটা ক্লাছ হয় হ'ব এটা ফাইলাম নহয় ভুল নকৰিবা again ক্লাছ কি হয় ফাইলাম কি হয় কিংডম কি হয় সেইখিনি মই নুবুজাও আৰু এতিয়া ঠিক আছে এইখিনি তোমালোকক আই থিংক বটনি মেমে সিমৰন মেমে তোমালোকক বুজাইছে যোৱা কাইলে হয় না নাই সেইখিনি মই ডিফাৰেন্স নুবুজাও আৰু চোৱা এইকেইটা ক্লাছ হয় তোমালোকৰ ইয়াতে তোমাৰ notochord will persist throughout life in option C হ'ব cephalochordate ঠিক আছে cephalochordate তোমালোকে notochord to throughout their life দেখিবা হ'ব throughout their life. In case of mammals কি হয় in case of mammals তোমালোকৰ notochord gets replaced, okay, gets replaced by vertebral column, okay, during adult life. Amphibian আৰু reptile নহয় answer ঠিক আছে answer তোমাৰ cephalochordate হ'ব the body cavity completely lined by mesoderm is the body cavity completely lined by mesoderm. Yes, এইটো কি হয় mesoderm mesoderm মানে কি বুজা চোৱা So, আমি questions বোৰ কেনেকে কৰি আছো তোমালোকৰ গোটেই চ্যাপ্টাৰটো কভাৰ হৈ আছে না নাই each of the topic তোমালোকৰ সামাৰাইজ হৈ আছে না নাই ৰিভিজন হৈ আছে না নাই হৈছে আমি ফাইলাম বোৰ চাই আছো আমি তেওঁলোকৰ ফিচাৰ চাই আছো আমি কোড তোমালোকৰ ইউনিক ফিচাৰ বোৰ চাব লাগে দেন তোমালোকৰ কোড তোমাৰ কনসেপচুৱেল বস্তুবোৰ তোমালোকক বুজাব লাগে আমি গোটেইখিনি চাই আছো হয় না নাই লগতে তোমালোকৰ অপচনছ বোৰো তোমালোকৰ আমি এলিমিনেট কৰিবলৈ দেখাই আছো হয় না সো ইয়াতে কোৱেশ্চনটো আমি আহিম কিন্তু কোৱেশ্চনটোৰ আগত কি আছে চোৱা মেজোডামটো কি বুজা it is a germinal layer, okay? Mesoderm is a germinal layer. হয় না? Mesoderm is a germinal layer, okay? Yes. আৰু different type of germinal layers কি আছে আহে তোমাৰ ইয়াতে তোমাৰ ectoderm আহে ectoderm দেখিবলৈ পোৱা আৰু এটা তোমালোকে third germinal layer দেখিবলৈ পোৱা that is endoderm হয় না endoderm, yes. So endoderm is the innermost layer. তাৰপিছত তোমালোকৰ mesoderm আহে and last তোমালোকৰ কি আহে ectoderm আহে হয় না ectoderm আহে yes okay so এইকেইটা তোমালোকৰ কি হয় germinal layers হয় না germinal layers এতিয়া coming back to the question they are asking that the body cavity completely lined by mesoderm this is known as your so আকৌ তোমাৰ সেই phylum body cavity বিষয় সুধিছে হয় না body cavity বিষয় সুধিছে so body cavity আৰু germinal layer these are two different concept okay two different concept in case of germinal layer আমি organisms divide কৰো mainly triploblastic okay mainly এখানে separate বস্তু হয় mainly triploblastic okay and second one is your what diploblastic হয় না diploblastic yes so based on germinal layer all the number of germinal layers আমি organisms divide কৰো এই দুটা category mainly triploblastic হ'ব নে diploblastic হ'ব এতিয়া ইয়াতে সুধিছে ইয়াতে তো আনসাৰ তোমাৰ phylum হ'ব Phylum of the body cavity completely lined by mesoderm is your phylum. Okay, that means phylum qua ba true phylum qua ba phylomate qua anything. Okay, the organisms that show or that exhibit a phylum. Okay, true phylum they are known as phylomate. They are known as what? They are known as phylomate, and phylum is nothing but this is the body cavity completely lined by your mesoderm. That is the second germinal layer. Okay, clear. Which is triploblastic and so ahi gol next question. Which is triploblastic and Acoelomate. Okay, so এতিয়া এইটো question বহুত confusing হ'ব পাৰে হয় না নাই এইটো question বহুত confusing হ'ব পাৰে triploblastic and কি acoelomate হয় না নাই চোৱা এতিয়া বহুতে কি ভুল কৰিব যে তেওঁলোকে ভাবি লয় যে এই triploblastic আৰু acoelomate okay these are similar concept first of all হেতু নহয় মই তোমালোকক বুজালো এই মাত্ৰ যে এটো তোমাৰ this is your triploblastic hok ba tumalokor diploblastic hok this is about your germinal layers okay this is about your germinal layer okay okay and phylomate mane tumar phylum word to tumar body cavity hoy hoine nai so kiba ta organism okay if it is triploblastic mane ami usually ki bujo higher animals whole boli ase tumalokor you know it will be phylomate কেনেকুৱা কোনো একো নেসেসারি নাই হ'ব তো এটো তোমালোকে ভুল নকৰিবা এটা তোমালোকৰ আনসাৰটো কি হ'ব এস্কেৰিস হ'ব ওকে অপশন will be এস্কেৰিস ওকে এস্কেৰিস হ'ব triploblastic plus acoelomate হ'ব ওকে
ইকানোডাৰ্মাটা এটো কোটা হেতে মই এস্কাৰিছ টু ইকানোডাৰ্মাটা আহে হনে নাই ফাইলেম ইকানোডাৰ্মাটা okay Aristotle's lantern occurs in yes again this is your important okay this is your important মানে unique feature important bare gutei khinie hoy kintu diason jot moi bhabu je eketa tomaloke beshi focus dibo lage ebur questions aha hoy karon কিন্তু তোমাৰ এটা ইম্পৰ্টেন্ট কি হয় এটা ইম্পৰ্টেন্ট তোমালোকৰ জুলজিক্যাল টার্ম হয় ঠিক আছে ইম্পৰ্টেন্ট তোমালোকৰ এটা জুলজিক্যাল টার্ম হয় okay all right so Aristotle's lantern occurs in your sea urchin sea urchin মনত ৰাখিবা এইটো এইটো একদম স্পেসিফিক কোৱেশ্চন হয় ঠিক আছে these are important facts you have to remember the respiratory pigment in annelid is okay is it hemocyanin is it hemoglobin chlorine okay or both B and C that means both hemoglobin and chlorine এতিয়া সোয়া annelid মানে again your earthworm তোমালোকে সবে জানা হয়নে নাই যে the pigment is usually your hemoglobin হয় না hemoglobin হয় pigment কিন্তু লগতে বহুতে এটো নাজানা এইটো নাজানা chlorine yes chlorine মোৰ pronunciation টো কেতিয়াবা অকমান হৈ যায় ভুল বাৰু anyways তোমালোকক ফাস্ট পঢ়াব লাগে তো ক্র্যাশ কোর্স হয়নে নাই আমাৰ টাইম কম আছে আমি কোৱেশ্চনছ কভাৰ কৰিব লাগিব এতিয়াও তোমালোক বহুত কোৱেশ্চনছ কভাৰ কৰি চাও আমি কিমানখিনি কভাৰ কৰো আজি হ'ব ইন কেস তোমালোক গোটেইখিনি কোৱেশ্চনছ আজি কভাৰ নহয় তোমালোকক মই কোৱেশ্চনৰ পিডিএফ টো along with your answer কি তোমালোকক মই কমেন্ট সেকশনত প্ৰভাইড কৰিম হ'ব তাৰপৰা তোমালোকে ইজিলি এক্সেস কৰিব পাৰিবা হ'ব সো এটো টেনশন নলবা okay coming back to the question C so ইয়াতে তোমাৰ answer D হ'ব earthworm বা annelidat okay annelidat আমি এই দুটা টাইপ অফ পিগমেন্ট দেখিবলৈ পাও হিমোগ্লোবিনো পাও আৰু ক্লোৰোক্ৰিঅৰিনো পাও হ'ব okay এটা মনত ৰাখিবা the shell in mollusca it is secreted by so অকমান আগত পঢ়িলো আমি regarding shell torsion কি মনত পৰিছে visceral hum এটো তোমালোকৰ visceral hum কিহে কভাৰ কৰে এটো কভাৰিং কোনে বনায় কভাৰিং টো কোনে বনায় কভাৰিং টো মেন্টেলে বনায় হয়নে নাই মেন্টেল ফৰ্মছ এ কভাৰিং isn't it আৰু এটো আলটিমেটলি তোমাৰ শেল হৈ যায় হয়নে নাই যেতে তোমাৰ টৰ্চন হয় যেতে তোমালোকৰ টুইস্টিং অফ দা মেন্টেল হয় এন্ড এন্টায়াৰ সাইডে তোমালোকৰ অৰ্গানিজমৰ এটা কভাৰিং হৈ যায় হয়নে নাই শেল কভাৰিং এটা হৈ যায় সো আনসার ইয়াতে মেন্টেল হ'ব tube feet okay tube feet these are locomotory organs in yes tube feet কি হয় these are locomotory organ এটা কোড আছে locomotory organ মানে কি বুঝে locomotion মানে transportation mainly it helps to move okay transport or simply moving okay so কি হ'ব ইয়াতে you fit answer তোমাৰ ইকানোডাৰ্মাটা হ'ব ইয়াতে কি পোৱা তুমি annelid কি পোৱা for locomotion annelid ইয়াতে তো তোমালোকৰ এটা appendages থাকে arthropoda ক'ব নালাগে arthropoda জানা যে ইয়াতে তোমালোকৰ joint appendages থাকে yes joint appendages they help in the transportation organs the locomotion of the organism annelid কি পাবা তোমালোকে annelid পাবা তোমালোকে parapodia okay parapodia পাবা তোমালোকে annelid হ'ব okay parapodia পাবা so এটা answer কি হ'ব ইকানোডাৰ্মাটা peripatus is a connecting link again this is important okay this is important because যে তোমাৰ কি হয় এটো তোমাৰ peripatus is a connecting link চোৱা solve কৰিবলৈ try কৰা okay solve কৰিব try কৰা okay so চোৱা এটো important এটো কাৰণে হয় because this again exhibits an evolutionary relationship okay this exhibits an evolutionary relationship between two organisms or between organisms from two different phylum that is your annelida and arthropoda okay annelida and arthropoda মই বাৰু ইয়াতে পিকচাৰটো লগাব পাৰিলো হয় নাই পিকচাৰটো এতিয়া আকিব গলে তো তোমালোকৰ টাইম কনজিউম মই এটা কাম কৰিম তোমালোকৰ পিডিএফ তোমালোকৰ এইটো with this picture provide কৰিম হ'ব এটো জানা কেনেকুৱা হয় peripatus তো ইউজুয়ালি তোমালোকৰ insect type হয় ঠিক আছে joint appendages দেখিবা এটা কি দেখিবা তোমালোকে joint appendages দেখিবা just like you see in your just like you can observe in your arthropoda okay joint appendages পাবা হ'ব
কেনেকে সিমিলাৰ হয় তোমালোকক মই হেতু কৈ আছো ঠিক আছে এই পেৰিপেটাছ এটো অৰ্গানিজমত হ'ব জয়েন্ট এপেন্ডেজেছ পাবা আৰু কি পাবা সেগমেন্টেশন পাবা ঠিক আছে সেগমেন্টেশন ইন देयर বডি segmentation in annelida this is again unique feature it is known as what কি বুলি জানো আমি অকমান আগত কৈছিলো এটা কোৱেশ্চন হয়নে নাই it is known as metamerism okay এটো তোমালোকৰ কি কয় metamerism বুলি কয় হয়নে metamerism বুলি কয় so এই পেৰিপেটাছ এওঁলোকৰ তোমালোক এই দুটা ফিচাৰ একেলগে দেখিবলৈ পোৱা সা জয়েন্ট এপেন্ডেজেছ তোমাৰ আৰ্থ্ৰোপডাৰ হয় এটা ফিচাৰ আৰু এই মেটামেৰিজম ওকে মেটামেৰিজম এটো তোমালোকৰ কি হয় এটা তোমালোকৰ এই এনিলিডাৰ হয় হয়নে নাই এনিলিডাৰ তোমালোকৰ এটা ডিস্টিংগুইশিং ফিচাৰ হয় হ'ব okay now the question is okay goblet cells আচ্ছা এইখিনি তোমালোকৰ কোৱেশ্চন ডিফাৰেন্ট চেপ্টাৰৰ হয় কিন্তু মই এটা কাম কৰো তোমালোকক আগতে মই এনিমেল কিংডমটো পঢ়াই দিও হ'ব because animal kingdom সোৱা again মই তোমালোক কৈছিলো হনে নাই এটো তোমালোকৰ হাই ওয়েটেজ চেপ্টাৰ হয় কোৱেশ্চনস সুধে ইয়াৰ পৰা তোমালোকে কোৱেশ্চনস দেখিবলৈ পোৱা আৰু ইন ফ্যাক্ট ইজি কোৱেশ্চনে পোৱা এনেকুৱা টাফ কোৱেশ্চন নাহে যিবোৰ আমি কৰিলো আজি হনে না যিখিনি আমি ৰিভাইজ কৰিলো তেনেকুৱা টাইপৰ কোৱেশ্চনে পাবা so let me do one thing আজি তোমালোকৰ ফাৰ্ষ্টত মই এনিমেল কিংডমটো কমপ্লিট কৰো ঠিক আছে then we will come back to this chapter okay structural organization tissues ঠিক আছে tissues তো তোমালোকৰ ইমান আহিব পঢ়িব লাগিব কিন্তু দিয়াচোন যদি আমি ওয়েটেজ হিচাপে চাও এনিমেল কিংডম বেছি ইম্পৰ্টেন্ট হয় সো এক সেকেন্ড ৰবা মই তোমালোকক এনিমেল কিংডমটো তোমালোকৰ আগতে মই কৰাই দিও হ'ব ৰবা one second ৰখিবা ঠিক আছে ওকে সোৱা এতিয়া আমি কি কৰিম স্টেটমেন্ট বেস কোৱেশ্চন কিছুমান লম এতিয়া কি হ'ব তোমালোকৰ থিওৰিটিকেল কনসেপ্টবোৰ খুদা হ'ব মে ঠিক আছে হেখিনি কি আছিল কিন্তু তোমালোকৰ ৰ‍্যাপিড ফায়াৰ কোৱেশ্চন আছিল ৰ‍্যাপিড ফায়াৰ কোৱেশ্চনছত কি হয় আমি এটা কিৱৰ্ড চাব লাগে হয় নে নাই কোনটো কিৱৰ্ড চাব লাগে আমি হেতু তোমালোকক অলৰেডি মই বুজাই দিলো এতিয়া কি হ'ব সো এনেকুৱা স্টেটমেন্ট টাইপ দেখিলে ভয় নাখাবা মই আগতে কৈছো ভয় কৰিব লাগে একো নাই তোমালোকক ইয়াতে জাস্ট থিওৰিটিকেল বস্তুটো সুধিছে তুমি থিওৰিটো কিমান জানা along with that reasoning তোমালোকে হে থিওৰিটো কিমানখিনি বুজিছা কেনেকৈ তোমালোকে এনালাইজ কৰিছা সেইখিনি তোমালোকক এনেকুৱা টাইপ অফ কোৱেশ্চনে টেষ্ট কৰে নিট পেপাৰত হ'ব সো সোৱা আমি কৰি চাও হয়নে নাই একেলগে সোৱা কোৱেশ্চনটো কি সুধিছে which of the following statement is incorrect regarding porifera okay regarding porifera এই ফাইলেমটো বিষয়ে তোমালোকে কিমান জানা হেতু সুধিছে হয়নে নাই porifera কি আহে তোমালোকৰ the organisms are commonly known as your sponges isn't it the organisms are commonly known as your sponges yes so they possess cellular level of organization they are asymmetrical or radially symmetrical বা তোমালোকৰ কি digestion is intracellular or they possess true tissues okay so ইয়াতে কি হৈছে incorrect সুধিছে incorrect কোনটো statement correct নহয় option a cellular level of organization correct হয়নে নাই তো correct আমি জানো যে এইটো তোমালোকৰ lower organism হয়নে নাই lower organism usually তোমালোকৰ cellular level পাবা asymmetrical হয়নে নাই usually asymmetrical হয় so এইটো অপশনও correct হ'ব digestion তোমাৰ intracellular হয়নে নাই আমি জানো digestion তোমাৰ intracellular হয় because চোৱা cellular level organization mainly তুমি digestion to intracellular পাবা হয়নে নাই option number D will be the incorrect statement they possess true tissues so true tissues এইটো কাৰণে নাই since সিহঁতৰ তোমালোকৰ এতিয়া চোৱা ইয়াতে মই কিয় ক'লো ৰিজনিং লাগিব because তুমি জানিব লাগিব যে true tissues they possess true tissues এটোতো wrong হয়নে নাই কি দিছে স্টেটমেন্টটো wrong so এই স্টেটমেন্টটো আমাৰ wrong হয়নে তাৰ মানে কি অপশনটো এটো কারেক্ট হ'ব দিয়াচোন অপশনটো এটোই কারেক্ট হ'ব বাট স্টেটমেন্ট ওয়াইজ এই স্টেটমেন্টটো wrong কিয় wrong এতিয়া জানিব লাগিব হয়নে নাই আমি তো মাগাপ কৰিব নোৱাৰো মাগাপ কৰিবলৈ নাযাবা biology is not about mugging up তোমালোকক মই বাৰে বাৰে কৈছো চোৱা এতিয়া true tissues why they don't why porifera lack true tissues answer to very simple answer to খুবই simple since they show cellular level of organization okay since they exhibit a cellular level of
organization, the cells are what? Cells are loosely packed. Okay, cells are loosely packed. Hobo cells বোৰ যেতিয়া তোমাৰ এটা organismত level of organization just at the cellular level ৰৈ যায় কি হয় তাত তোমালোকৰ cells বোৰ থাকে যে cells বোৰ they are very loosely packed. Cells are very loosely packed and this is the reason why they lack true tissues. Okay, hobo. Okay. Next question, acoelomates differ from pseudocoelomates because acoelomate, this is very it's a very easy question. I think to sobe pariba. Acoelomate ki hoy tomar? Pseudocoelomate mane pseudo mane ki false. Okay, false. Acoelomate mane there is no body cavity. Okay, there is no body cavity. So answer ki hobo? Answer ki hobo? Acoelomate tumalokor they lack mesoderm. They lack mesoderm. Hoine nai? Hoine nai? Because ultimately coelom mane ki the definition of coelom ultimately ki hoy? Definition ultimately tumalokor ki hoy? Body cavity hoy. Hoine nai? Yes, body cavity lined by your mesoderm. So it lack mesoderm hobo. Okay. Why are echinoderms called deuterostomes? Okay. Deuterostomes ki hoy? Echinoderms are called deuterostomes. Deuterostome mane ki hoy? Deuterostomes, in case of deuterostomes, the blastospore, okay, the blastospore develops into anus. Okay, blastospore develops into, I likhi nidiu baru because we need to cover questions. Okay, basic time nai amar hatot ase. Blastospore develops into anus. Swa, etu hoy. Blastopore develops into anus. Okay, এইটো তোমালোকৰ this is the distinguishing feature of your deuterostome. এটা তোমালোকৰ দুটা type of পোৱা deuterostome আৰু protostome হয়নে নাই protostomত কি হয় blastospore will first develop into mouth তাৰ মানে এইবোৰ organismত এই echinoderms যে তোমালোকৰ organism পোৱা একেটাত কি হ'ব তোমালোক first সিহঁতৰ anus develop হয় okay only then their mouth is developed opposite হয় আমাৰ লগত যদি তুমি আমাক compare কৰা opposite দেখিবলৈ পোৱা so আৰু ঠিক আছে হ'ব বাৰু deuterostome etu hobo blastospore develops into anus and in case of protostome ki hoy protostome tumar ki hoy blastospore will develop into mouth first then anus will be formed okay which feature makes arthropods highly successful on land ihor karone protection ki he diye yotok monot kora exoskeleton yes option number B because of the presence of chitinous exoskeleton they are able to protect themselves from the from the environment আৰু etu তোমাল তেওলকৰ বাবে খুবই advantageous হয় ঠিক আছে highly successful closed circulatory system is advantageous because again so etu মই তোমালক already বুজাই দিছো হয়নে নাই এটা question আমি fast solve কৰিম হবো because maximum questions তোমালক মই already বুজাই দিছো closed circulatory system is advantageous because কি হবো yes blood pressure remains high and transport is efficient transport mainly ki hoy mainly of oxygen this is efficient okay hobo blood directly bathes organs etu kihot paba kihot dekhibole poa etu open ot poa open type of circulatory system ot dekhibole poa earthworm is called hermaphrodite because hermaphrodite etu term to jana sage important zoological term hermaphrodite mane ki hoy both the sexes are present okay both the sexes are present in the same individual okay which tissue provides elasticity acha etu ekhini question ami nokoru hobo মই এনিমেল কিংডম তে ফোকাস কৰি আছো আগতে এখিনি আমি কৰি লম because এখিনি পৰা তোমালোকৰ question বেছিকে দেখিবলৈ পোৱা হয়নে নাই okay so ayate এতিয়া কি আহে এতিয়া তোমালোকৰ assertion আৰু reasoning আহে again এইকেটা তোমালোকৰ new type of questions in your NEET paper এইকেটা question তোমালোকে কি কৰিব লাগিব তোমালোকে নিজৰ theory use কৰিব লাগিব তোমালোকে basic NCERT তোমালোকে হেৰি concept use কৰিব লাগিব লগতে তোমালোকে logical analysis কৰিব লাগিব হয়নে নাই the statement দিয়া হ'ব জানা সকে কেনেকৈ approach কৰিব লাগে so মই এখিনি নুবুজাও আৰু টাইম কম আছে আমাৰ হাতত যেহেতু চোৱা because we have to cover maximum হয়নে নাই মই ফার্স্ট এটু কাৰণে কৈছো কম বাৰু তোমালোকে still মোক কবা যদি বলে তোমালোকে বুজিবলে টান পাইছা বা মোৰ স্পিডটো অকমান বেছি হৈছে বা কম হৈছে প্লিজ মোক জনাবা কমেন্টত মই তোমালোকৰ হিচাপতে চলিম হয়নে নাই আলটিমেটলি তোমালোকক বুজাবলৈ আহিছো ইয়াতে তো যদি তোমালোকে বুজি নোপোৱা হয়নে মোৰ এফৰ্ট এনে যাব ওকে সো জনাবা ঠিক আছে সোয়া যে কোৱেশ্চনটো দেখা assertion কি দিছে sponges are called pore bearers okay sponges তোমাৰ কি হয় কোনটো ফাইলেমৰ হয় Porifera hoy hone nai they are from the phylum Porifera isn't it
Okay, reason কি দিছে চোৱা, their body has numerous pores called ostia. এতিয়া মনত কৰাচোন আকৌ, মনত কৰা কি পঢ়িছিলো আমি পঢ়িছো এইটো অলৰেডি, মই অস্টিয়া অলৰেডি কৈছো তোমালোকক, অস্টিয়া অলৰেডি কৈছো, মনত পৰিছে নে? Yes, so in this case both A and R are true and R is the correct explanation. So sponges, these are porous in nature, হয় নে নাই? porous body হয় সিহঁতৰ, আৰু সেই pores কেইটা তোমালোকক কি কি কয়, সেই pores কেইটা তোমালোকক অস্টিয়া বুলি কোৱা হয় নে নাই? অস্টিয়া বুলি কোৱা হয়, হয়? Okay, next question. Assertion, cnidarians are diploblastic. They possess ectoderm and endoderm only. Acha, ectoderm and endoderm only. Okay? So diploblasticor কিহতে reason to ঠিকে দিছে, হয় না? diploblasticor reason to ঠিকে দিছে যে they possess ectoderm and endoderm. যদি এটা organism তোমাৰ ectoderm আৰু endoderm থাকে তেতিয়াহে তোমালোকৰ হিটো হিয়তক diploblastic বুলি কোৱা হ'ব, হয় নে নাই? কিন্তু এটা কি সুধিছে যে cnidarians are diploblastic, এটো হয় নে নাই? এটো হয় নে নাই correct হেতু চোৱা। Try কৰা। Yes. So again option A, both are correct because cnidarians, cnidarians তোমাৰ again sea anemone, polyp, medusa, different body forms, মই আকৌ repeat কৰি আছো চোৱা। সেইকেইটা তোমাৰ cnidarian বুলি হয় নে? cnidarian বুলি কওঁ আমি সেইকেইটা organism আমি, হয় নে নাই? So they are diploblastic. Diploblasticৰ মানে হৈছে যে they will possess two germinal layers, mainly your ectoderm, that is the outer layer and the inner layer. Okay, correct. Arthropods undergo molting. Their exoskeleton is non-living. Okay. Now, কি হব? কোনটো correct, কোনটো wrong, নে দুইটাই correct, নে দুইটাই wrong হব? চোৱা, arthropods, arthropodত কি আহে? Type of arthropods, butterfly আহিব, তোমাৰ housefly আহিব। অকমান আগত কি চালো আমি? Different larval stage চালো আমি, হয় নে নাই? Butterfly ক্ষেত্ৰত তোমাৰ কি হয়? কি বুলি কয়? Larval caterpillar বুলি কয়। You will find maggots, হয় নে নাই? Spider আছে তোমাৰ, spider তোমাৰ again this is a class under your arthropod, arachnoid বুলি কয়। তেওঁলোকৰো তুমি এটা larval stage দেখিবলৈ পোৱা, হয় নে? So কি হয়? Larval stage আছে মানে আমি কি ক'ব পাৰো? That arthropods undergo molting. This is correct. This statement is correct, right? এই reason কি দিছে? Reason দিছে their exoskeleton is non-living. Okay, এতিয়া চোৱা, molting কিয় কৰে? কিয় কৰে? Because larval stage টো সিহঁতৰ বহুত fragile হয়, হয়নে নাই? Larval stage টো বহুত fragile হয়, and that is the reason why they undergo molting to change completely to a different form, হয়নে নাই? And তাৰ পৰা আমি এইটো বুজিব পাৰো যে এইটো যোনটো reason দিছে, since their exoskeleton it is made up of your chitin and it is non-living, okay, it is non-living, তাৰ মানে আমি ক'ব পাৰো যে this is the reason why, exoskeleton is the reason why arthropods তোমালোকৰ molting, molting exhibit কৰে, and they are transferred from the larval stage to the adult form, হয় নে নাই? So again here both are true. Okay, yes, both are true. Yes. Echinoderms possess radial symmetry in adult. Okay, their larvae are bilaterally symmetrical. Echinoderms possess radial symmetry. The symmetry kotha udise ako yate. Echinoderms possess কি হয় এটো? Radial symmetry in adult. এটো try কৰা। Okay, so again here also your echinoderms possess radial symmetry in adult. ঠিক আছে? এটো correct হয়, হয়নে? এটো correct হয়। Yes, echinoderms তোমাৰ starfish, sea urchin, sea cucumber একেটা কেনেকুৱা হয়? একেটা তোমালোকে কেনেকুৱা দেখিবলৈ পোৱা? They exhibit radial symmetry, হয়নে? So symmetry ক্ষেত্ৰতো তোমালোকে in case of symmetry গোটেইকেইটা তোমালোকে কি কৰিবা? গোটেইকেইটা phylum তোমালোকে এটা organism লবা, আঁকিবা, হ'ব?
নিজৰ নোটবুকত আঁকি ল'বা হ'ব আঁকি কিনে তোমালোকে কি কৰিবা ডিভাইড কৰিবা তেনেকৈ কি হ'ব তোমালোকৰ এইখিনি বস্তু চোৱা এইটো কি হ'ব ইকনমিক্স কি আছিলে মোৰ মনত পৰা নাই বাইলিটাৰেল হয় ৰেডিয়েল হয় তোমালোকে তেতিয়া এইটো কনফিউজ নোহোৱা হয়নে নাই কিন্তু তোমালোকে তেনেকৈ ডায়াগ্ৰাম ঠিক আছে এটা এনিমেল লোৱা এনিমেলটো তোমালোকে এটা ডায়াগ্ৰাম আঁকা এণ্ড দেন তেনেকৈ তোমালোকে মনত থকাটো তোমালোকৰ বাবে ইম্পৰ্টেণ্ট মানে ইজি হ'ব তেনেকৈ কৰিবা হ'ব তো এইটো কাৰেক্ট হয় statement A is correct ৰিজন কি দিছে ৰিজন তোমাৰ their larvae are bilaterally symmetrical yes এটাও কারেক্ট হয় larvae তোমাৰ bilaterally symmetrical হয় এতিয়া কথাটো হৈছে ইয়াতে অপশন বি কারেক্ট হ'ব statement দুটাই কারেক্ট হয়নে নাই statement দুটাই কারেক্ট কিন্তু reason is not the correct explanation of your first statement হ'ব because larvae তোমাৰ bilateral হয় হেতু কাৰণে তোমালোকৰ এডাল্টটো তোমালোকৰ radial symmetrical এটো কি কানেকশন আছে is there any connection কিবা জানো কানেকশন আছে ইয়াৰে মাজত একো কানেকশন নাই হয়নে নাই একো কানেকশন নাই so in this case both the statements are true but your explanation that is the reason R is not the correct explanation for your assertion okay so earthworm has closed circulatory system blood always flows inside blood vessels okay blood always flows inside blood vessels etu try kora etu moi nokau try kora question to open aru close already ma bujaisu কি হয় earthworm close নে open etu close circulatory হয় হয়নে নাই this is correct blood always flows inside blood vessels yes this is correct yes option A correct hobo yate assertion A cartilage heals slowly and it lacks blood supply oh acha acha ekhini question ami skip koro roba tissues ami tumaloko pisot koram hobo ঠিক আছে এনিমেল কিংডমটো ফোকাস কৰা এতিয়ালে ওকে সোৱা এতিয়া আহিল তোমালোকৰ ম্যাচ দা ফলোইং সোৱা কেনেকুৱা কোৱেশ্চন আছে সোৱা এটা তোমালোকৰ কি দিয়া আছে these are the distinguishing feature or you can say the unique feature মই তোমালোকক কৈ আহিছিলো হয়নে নাই কোৱেশ্চনছ বোৰ কৰোতে যে সোৱা এটো ইউনিক ফিচাৰ হয় এটো ইয়াৰে ইউনিক ফিচাৰ মনত ৰাখিবা তো এতিয়া তোমালোকক কি দিয়া হৈছে গুটেখিনি দিয়া আছে তোমালোকক তুমি ম্যাচ দা ফলোইং কৰিব লাগে ম্যাচ কৰিব লাগে ফ্লেম সেলস কি হ'ব তোমালোকৰ ফ্লেম সেলস এটো হ'ব হয়নে নাই প্লেনেৰিয়া প্লেনে দেখিবলৈ পোৱা ফ্লেম সেলসে কি কৰে অসমোৰেগুলেশন কৰে অসমোৰেগুলেশন হেল্প কৰে হয়নে নাই প্লেনেৰিয়া কোনটো ফাইলাম প্লেথেলমিনথিছ yes correct নেফ্ৰিডিয়া ক'ত হ'ব নেফ্ৰিডিয়া আৰ্থমত হৈ যাব তোমালোকৰ নেফ্ৰিডিয়া কি হয় তোমালোকৰ এক্সক্ৰিটৰি অৰ্গান হয়নে নাই আৰ্থম কোনটো ফাইলাম এনিলিডা ফাইলাম হয় মালফিজেন টিউবলছ সবে জানা মালফিজেন টিউবলছ তোমাৰ কি হ'ব ককৰোচত হ'ব yes ককৰোচ তোমাৰ আৰ্থ্ৰপডা গ্ৰীন গ্লেন্স ক'ত পাবা গ্ৰীন গ্লেন্স তোমালোকে ডিত পাবা হয়নে নাই সো ইয়াতে সোৱা কোনটো হ'ব অপচন yes অপচন কোনটো হ'ব 1C 2A 3B yes এটো অপচন A option A will be the correct one so দেখিলা কেনেকে কোৱেশ্চন হুদে এনেকুৱা কোৱেশ্চনে পাবা তোমালোকে trust me students এনেকুৱা কোৱেশ্চনে পাবা তোমালোকে ইমান একো মানে you have never heard বুলে কিবা এটা এনেকুৱা কনসেপ্ট হইলে তুমি শুনাই নাই তোমালোকে কেতিয়াও কিন্তু কেতিয়াও নহয় ঠিক আছে এনেকুৱা কোৱেশ্চনে পাবা ধৰাচোন ইয়াতে আকৌ অকমান ট্ৰিকি কৰি দিব আমি তেনেকুৱাও কৰিম হ'ব ঠিক আছে ওকে then conocytes nidoblast tubefit again এইকেটা তোমালোকৰ ফিচাৰছ হয়নে নাই ডিফাৰেন্ট ফাইলামৰ তোমালোকৰ কি হয় কেটা ফিচাৰছ হয় এতিয়া নিডোব্লাষ্ট একদম ফাৰ্স্ট কোৱেশ্চন ক'ত আছিলে আমাৰ নিডোব্লাষ্ট সেম এটো অকমান মনত ৰাখিবলৈ ইজি হয়নে নিডোব্লাষ্ট তোমালোকৰ কি থাকে দা স্টিংগি সেলস থাকে known as your nematocytes হয়নে নাই নিডোব্লাষ্ট তোমালোকে ক'ত পাবা নিডেৰিয়াত পাবা yes so এনেকুৱা কোৱেশ্চন তোমালোকে যোনটো জানা আগতে হেতু কৰি লবা কেতিয়াবা কি হয় তোমালোকে এনেকে এলিমিনেট কৰিলে তোমালোকৰ অপচন উলাই যায় হয়নে নাই মই ধৰিছো এটা তোমালোকে নিডোব্লাষ্ট জানা বিকজ নিডোব্লাষ্ট অকমান সিমিলাৰ হয় হয়নে প্ৰনাউন্সিয়েশন সিমিলাৰ হয় নিডেৰিয়া নিডোব্লাষ্ট অকমান মনত ৰাখিবলৈ ইজিও হয় সো এটো তোমালোকে ফাৰ্স্টত গম পালা কি হয় টিউবফিট ক'ত পাবা টিউবফিট অকমান আগত কৰিছো আমি টিউবফিট ক'ত হয় টিউবফিট ক'ত পাবা টিউবফিট তোমালোকৰ ইয়াতে আহে হয়নে নাই ইয়াতে আহে আৰু কোঅনোসাইটস ক'ত পাবা কোঅনোসাইটস আমাৰ পরিফেরা ৰেডিউলা কি হয় ৰেডিউলা মলাস্কা হৈ গল পাই গলো আনসার আমি এইবোৰ কোৱেশ্চন অলৰেডি আমি সলভ কৰি আহিছো আগত ডাইৰেক্টলি নহয় হয়নে নাই ডাইৰেক্টলি আমি কৰা নাই কিন্তু অলৰেডি আমি চাইছো হয়নে নাই অলৰেডি আমি পঢ়িছো তো এতিয়া কোনটো অপচন হ'ব ইয়াতে আকৌ অপচন
A হব চাগে হয়নে নাই 1B 2B yes option A হব correct ইয়াতে so 83 আচ্ছা এটো আকৌ তোমাৰ এনিমেল কিংডম হয়নে নালাগে ৰবা এই নালাগে হব yes sponges are asymmetrical okay yes true this statement is true we all know the sponges they belong to the phylum porifera they are asymmetrical that means they cannot be divided into two equal planes or two identical planes তুমি যেনেকৈ divide নকৰা কিয় centrally divide কৰা তুমি bilateral divide কৰা বা তুমি middle divide কৰা you will not find two identical parts of this organism হব so এটো জানো আমি they lack tissues and organs okay they lack tissues and organs so এই statementটো correct definitely হয় that is they lack tissues and organs হয়নে because they lack two tissues মনত আছে না নাই আমি কৰিছো আকৌ assertion questionতে কৰিছো আমি because sponges they show the porifera they show a cellular level of organization yes correct so that means they will lack tissues নাই মানে কি organs নাই some simple কথা হয়নে নাই so both the statements are correct but the reason is not the correct explanation of your the first statement okay so এটা কি হ'ব option B correct hobo that is both are true but R is not the correct explanation of your assertion okay again to nalage skip koru etu thik ase okay to aru sage tumalok animal kingdom or question 9 if I am not wrong yes okay so এতিয়া আমি আজি ধৰা তোমালোকৰ এনিমেল কিংডমটো কভাৰ কৰিলো হয়নে নাই ইয়া টিস্যুজটো ৰৈ গল দেখিছে যেহেতু questions issue তোমালোকৰ complete নহল so total I think আমি আজি কৰিলো around 60 questions right yes 60 questions because 60 question কৰিলো around so সোৱা আমি next time আৰু তোমালোকৰ ক্লাছতে তোমালোকৰ questions আকৌ আমি increase কৰিবলৈ আকৌ আমি চাম so এতিয়া যোনকেইটা আমি question cover নহল এইখিনি তোমালোকে comment section পাই যাবা along with your answer কি হ'ব তাত তোমালোকে যদি কিবা সোধা নাই বা তোমালোকৰ suppose কিবা doubt আছে যে ma'am এটো option কেনেকে হ'ল এটোহে হ'ব লাগে এবোৰ কমেন্টত জনাবা আমাক and I hope বুজিলা তোমালোকৰ ৰিভিজনটো ভাল ৰিভিজন এটা হ'ল মই ভাবিছো আৰু যদি ধৰা কিবা ইমপ্ৰুভমেন্ট লাগে okay if you want any kind of improvement please janaba comment kori ami tumalokor your all the your advices or your ideas all the changes in our teaching style everything is welcome okay so pohi thaka tetiale ako zoology class tumalokor hobo porokhile hobo thik ase ami tumalokor schedule to di dim agote thik ase pohi thaka revise kori thaka আজি তোমালোকে কি ভুল কৰিলে ধৰা কোন কেটা ভুল হল তোমালোকৰ হেখিনি ভুলখিনি ৰিপিট কৰা সৰি ভুলখিনি ৰিপিট নহয় ভুলখিনি তোমালোকে ভালকে এনালাইজ কৰা তাতে তোমালোকৰ সেম ভুল ৰিপিট নহয় আকৌ হয়নে নাই চোৱা ইয়াতে আৰু এটা কথা কওঁ মই বিফৰ এন্ডিং the ending this session toppers okay toppers are not the students that never make mistakes okay toppers are not the students that never make mistakes difference to ক'ত হয় জানা toppers বোৰে কি কৰে হিহতৰ ধৰা যোনবোৰ মিস্টেকস হল সাপোজ ঠিক আছে মিস্টেকস খিনি হিহতে ভালকে এনালাইজ কৰে হেখিনি ভালকে তেওঁলোকে ৰিপিট কৰে ৰিভাইজ কৰে যাতে হিহতৰ সেই মিস্টেকস খিনি ৰিপিট নহয় হয়নে so toppers are again I'm repeating toppers are not the students that never make mistakes okay but they are the students that do not repeat the same mistake হয়নে বুজিলা এতিয়া চোৱা আজি তোমালোকৰ যি ভুল হৈছে কোৱেশ্চন ধৰাছনে এইটো ভুল হল মোৰ হেখিনি তোমালোকে ভালকে পঢ়িবা ওকে ভালকে ৰিভাইজ কৰিবা যাতে হেইটো মিস্টেক আকৌ তোমালোকে এক্সামত গৈ নকৰা হয়নে okay so till then bye bye and thank you